Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal ni nɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada. Ni rɛ dhɔr mɛn gua kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikäny. Kuäär malɛ puɔth kɔn diaal te mɛ run waŋ kä kɔn. Kɔn ni diaal ti kä Europe wä kä Africa ca bärɔw wä ta̱a̱ kä ni diɛ kulɛ kui̱ny ro̱l wun yɛn jɛ Africa dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ɛ ta̱a̱ mi ci rɔɔdɛ ti̱en nhial. Ɛ gua̱a̱mɛ ta̱a̱ bärɔw kä ni. Gäkä nya li̱n ta̱a̱ kɛ la nya kumɛ li̱n. Ɛnɔnɔ. Lan tëëkɛ kɛ mi bä gör bä bɛ la duŋni ɣöö ca rɔ liŋ diet ɛ gua̱a̱ mɛni. Ca ni liŋ kɔn diaal yɔ banɛ kulɛ ben kä topic bäŋä. Pensi di riuscire a fare corse così? Bia kɛ mal yɛn iti ci ben tɔni bia kɛ mal i̱ ciöt Jesus. Ci lɔcdä tɛɛth. Ciɛ jɛn diet i̱ go̱o̱rä. Nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth a cäŋ wän muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. I̱ cieny ni Kuoth kɛ nyier nhial a nhök bi kɛ mal kɛ gɔɔy. Inök inök kä gaat Kuɔth, nök inök kä Jesus. Nök Yecu jɛn ben nhial nyun nyin gua̱n di thuɔ̱k kɛ naath. Tëëkɛ din mi ca kɛn mi ci la lar ni ɣöö a jɔw nhökɛ pälikä mi te di. Ala jɔw a jɔw nhökɛ Kuɔth. Kä pälikä mi te di kä Kuɔth Nhial. Mini di̱t ɛmɔ mini ɛ naŋ kärɔɔdu kɛɛl. Ɛ jɛn jɔw nhökɛ pälikä mi te di. Ɛ jɛn mi kään ram mi cɛr kɛ jɛ. Cɛ kɔn jiök kä Baibol Korinth nhiam cio̱k 13 cɛ wee ŋu, cɛ wee nhök, cɛ wee jɛn muny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee nhök muny mi di̱i̱t. Ɛ la riet ɛ ben cin tɛn mama mual diaal ɛ riet mi tɔt. Ba bɛ lar jɔ kɔn i̱ diaal i̱ cual i̱ Nueeri wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ca riet wut mi di̱i̱t ca lar wut mi di̱i̱t mi cual i̱ Gatdɛt Yakä. Mi la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruacni Gatdɛt Yakä. Gatdɛt Yakä cɛ wee ti diaal ti thuk kɛ nuni wee kueth wee ca ji̱ kueth in wee ca ji̱ kɔk ɛ ja̱ŋ cɛ bi thuk. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ di̱t ni Nuäär. Wee cual ji̱ Nuäär cɛ wee jɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t ni mi ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛ jɛn di̱t kä ji̱ kä jɛn di̱t kä ŋa. Ji̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Mi bäŋä kä la bidio mɛ Nuäär kä ŋuan dhɔrä min gɔaa. Ɛ la rɔɔda cual i̱ man nya bo̱r jiök. Ɛn cɛlɛ mi ciɛ gɛr mi cärä kɛ tämɛnɛ. Ɛ ruac mi ca lan i̱ pan kä jɛ. Cɛ ku thuɔ̱k thiaŋ. Ɛ la pan cɔk kɛ kɛ la ba ɣɔn mi cual i̱ naath kɛ nhiam. Jɛn gua̱l a wacin. Tiɛ gatdä mi ciek wä com ɛlɔ̱ŋ mi cual i̱ Gatluaak. Tiɛ gatdä mi ciek com ɛlɔ̱ŋ mi cual i̱ Peter. Kɛn ciö da̱ŋ rɛw tɔ̱ cä tiet tɔ̱ tiɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ bä ti cä ruac. Mɛ ji̱ ram bi guic ɔ yɔp bä kä la bidio mɛ kä kɔn nɛy diaal tekä naath kɛn nhiam kä kɛ la ba ɣɔth. Jɛn ɛn mamadun mual diaal. Mi ci nɛy ruac lat i̱ jiɛ tɛn bakɛ kui̱ pälikä. Kä ruac ɛ cä ruac cin kɛnɛ kɔn tin cual i̱ dɔk. Community dɔk kɛɛliw. Mi ram mi guic ɛ ci yɛ pälikä kɛ ciöt Kuɔth kä ci yɛ pälikä kɛ ciöt do̱ran kɔn Nuɛɛri kɛ ruac ɛ cä lat. Kɛ ca lat ɛ ɣöö ruac cɛ rɔɔda tok baŋ rɛy täkädän mama mual diaal ka̱n mɛ gak kɛ raan kä media. Kɔn mɛ ba kä media, ba kä media kɛ liak gaat Nuɛɛri. Cɛn bä kä media ben te tɛr kɛ raan rɛy täkädä tɛlɛ. Ɛn mɛ kual lar la bidio ni kä diaal tëë ci ruac kɛ ŋä cikɛ delete. Ji̱n dämaari Gatluaak ci lɔcdä tɛth gatdä. Ci lɔcdä tɛth. Lan mëë ba nhial ni ruac jɛ ca lat. Cä wec kɛɛliw cä cuɔ bap. Ku ruac mi ciɛ kuɛni kɛ jiäätdɛ. Biɛ luɔ̱cni kɛ jiäätdɛ. Cä wä do̱rɛ cual dɔk ciɛ mari gulɛ pɛl kɛɛliw ni ti ŋäc kɛn ŋɔak. Kä mɛ jiɛth kɛ lɔcdä cieŋɛ dan. Ɛ riet ɛ guic kɔn rɛy dhɔaran. Kä Lɔw Nuɛr mɛ ŋuɔ̱t kɛ gaat ɣän ci na dee känydan. Ɛ riet kual lar ɣöö bidio ni kä bäkɛ ben cuɔth. Ni tëë pan tëë ci ruac kɛ ŋäc ci kɛn jiö mama mual diaal tha̱a̱ŋda di̱n nɛy kä ji̱. Ci ji̱n ɛ ri̱cda. Kä kɛ ciötdɛ ci lar ɣöö ji̱n man nya bo̱r jiök kä kɔn Nuɛr kä ŋuan. Guic nɛ yi ji̱n maar a ruac ci wä thi̱n ci dee wä thi̱n. Ciɛ dee lat ji̱n kä te kɔn rɛy köör. Ku te cuɔ̱ɔ̱ŋ ci tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cakɛ jɛ moc kɛ duer. Nɛn ɛ ŋa̱ ram mi nhɔk duer ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tɛkädä cäŋ luäk gat mi tɔt ɛ cäŋ jiök mama mual diaal mi ci lat di cän ɛ nhɔk. La ja päl ɛ cäŋ gat mi tɔt. Ɛn carä dämaari biɛl kɔŋ mi a ci yiëëd kulɛ jiɛn kɛ accident kä Mɛrkä mi. Biɛl cäŋ dueec ɛmɛn kɛ wɛy ɛ kɛp gat mi tɔt mi te run diɔ̱k. Kä cɛ juac ɛn dueec ɛmɛn kɛ cɛ kɛp tetdɛ. Cɛ dee loc ko̱r. Jɛn ta̱a̱ tɛkädä. Di jiö mɛ ji̱n mi nyimaar in gua̱a̱n Elizabeth in cië kueth cië pälikä. Mɛ yɛn i̱ diaal i̱ cië kueth. Kä community dɔak kɛɛliw ciɛ pälikä. Kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛ ca lar gat ni gat dee riak ɛ di̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Mëë ca lar gat dee riak ɛ di̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär kä ti diaal ɛ ti lät kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Cäŋ bä raan i̱ ben kui̱th. Dee ŋa̱c in ɣöö ruac mɛmɛdan mëë tuɔɔk kä jɛ ciɛ tuɔɔk mama mual diaal wä ja̱n lɔcdɛ kɛ riet tëë ca lat. Ciɛ tuɔɔk ŋa̱n. Ba kä lac video kɛ pälikä. Ba kä lac video walɛ kɛ ba thok duël lan dɔk community. Ba jɛ ben pälikä cä video ni kä cikɛ delete. Mi wä yɛn ɛ nyɔk kɛn ram mi cuɔ kam ni jɛ piny. Ran wä kä pär palä kɛl wa wee ciɛk cikɛ delete ni kɛn diaal kɛn video ni kä. Kɛ luäk ɛ caŋ luäk ɛ ŋa, kɛ luäk ɛ caŋ luäk ɛ jɛ gaat kä. Thil ram däŋ luäk dhɔl, däŋ luäk kɛn dhɔl, däŋ luäk ɛ Bentiu dee liŋ, däŋ luäk ɛ Pangak dee liŋ, däŋ luäk ɛ Lɔw Nuäär dee liŋ, däŋ luäk dhɔl ji̱ käny in kuaŋ dap thi̱n kä ca kuɛn thi̱n dee liŋ. Tëëkɛ mi guam mi cä kulɛ nhɔk. Tëëkɛ läŋ mi cä läk kä caŋ jiök mual diaal cä wä caŋ jiök kapdu kɛ rik Nuääri. Pɛr rɔɔdu kɛ muul. Nɔmɔ ni cä kɔn wä la video kɛ kui̱dɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ muul la bɛl kuni ŋuan la ka kapɛ la lät kuni ŋuan la ka lät ŋuɔ̱t ɛ mi dueec jɛ. Cɛ ŋa̱c jɛ ɣa̱c mi di̱i̱t mi cɛk cɛk ŋuɔ̱t ɛ mi dueec jɛ. Kä ken muul kä ram ɛ bar. Liɛŋɛ ni mɛn ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ken muul kä ram ɛ bar dhɔru ɛ bɛ jiɛɛl buɔth ram dɔ̱diɛn kɛ cɛŋ ɛ jɛ. La ŋuɔ̱t ɛ wä muul kɛ mi lät jɛ kä ti gɔw. Wä muul kɛ mi lät jɛ kä ti gɔw. Ken muul ma päl. Mi te ram mi jiäk lɔcdɛ kä yɛn nyiee ma diaal ku te kä America, ti kä Australia, ti kä West Africa kɛ li̱wdan. Lɔcdu kɔc kɛ ŋä päl liakä. Lɔcdu kɔc kɛ mama mual diaal päl liakä. Ɣän caŋä luäk a gaatkä, caŋä cäl liŋ kä gat dee riak ɛ di̱n i̱ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛn mɛ ba kä la video cä gör lar Nuäär cä la gat Nuäär mi bä gör mi nɛy thok da bän dɛp ram mi ta̱a̱ gɔ̱r tɛɛr kɛ jɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ ja̱ŋ ɛn a gaatkä kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr. Jɛ ram mi ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ jɛ. Jɛ ram mi dee wä kä media kɛ kui̱dɛ. Mɔ ran guic jɛn ɣöö kɛn jiöth kä diaal tëë ci jiäk kɛ lɔcdɛ tëë cä lat. Cikɛ delete kɛn diaal ram guäk kɛ jiäk ram cuɔ kam ni jɛ piny. Kä cä liɛŋ nɛ diaal bä lɛ bä raar bä kuith kɛ ŋä bä cä bi nyɔk kɛ luɔc. Cä bi nyɔk kɛ luɔc. Di̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mini. Jɛn ku la jiäk kɛ lɔcdan kɛ gat kɔn diaal ci wä kui̱ ja̱a̱n i̱ kɛ wä kɛn kɔl ɛ näk. Jɛn riɛk raan wa jiäk inyunɔ ni. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ kä kuɔth cä ram mi gɔaa gɔaa ni Kuoth. Kuoth kä ruaadɛ jɛn gɔaa. Jɛn ɛ ku Kuääran ni Yecu Kritho kɔl jiök. I̱ ji̱n ɛŋu cɔal yɛ mi gɔaa ni kɛ jɛ? Ɛn ci gɔaa ni ŋän puɔ̱nydɛ gɔaa ni gua̱a̱r. Jɛn dee cɛn mama mual diaal ɛmɛ. Dee jiök wec Nuɛri mi gɔaa cä duɔ̱th nhiamdun pal ŋakä. Kɛ riet tëë cä lat. Mi luäk gaat kä ŋäc ruac ji̱ ci lat jiäkä, jiäkä piny man bä cä ben jiäkä ni ɣöö jiäkä. Cä ben jiäkä ɣöö jiäkä. Kuɛ video dee kuɛ share. A ci puc ji̱ dhɔran diaal. Ram wi̱i̱ nyɔk kɛ niɛn kä pɛcdä mi cä gɔ̱r mual diaal. Kä pɛcdä mi cä gɔ̱r man mɛn ni diaal kui̱ do̱n. Ram wi̱i̱ jɛ kä pɛcdä mi cä gɔ̱r mam, nyabilɛ kɔŋädan. Cɛ bi nyɔk jek cɛ. Kɛn diaal cikɛ delete kɛn diaal, riet diaal ci lat cikɛ delete kɛn diaal. Mi ram mi ci wä kam ni jɛ piny. Kɛ ram mi ci jɔw rɔ record. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛ ca wä loc kɛ jɛ. Ɛ dɔ̱ŋ jɛn jɔw rɔ nyɔk liɛŋ ɔ kä media kɛ jɛ. Kumi wä kä pär palä kä diaal cikɛ bi nyɔk niɛn kä. Ca ŋä luäk ɛ gaat kä kɛ lɛp wa ɣɔth kä naath kɛ nhiam. Kä ram mɛ danɛ kap riet ɛmɛ nhial dhol mi cual ɛ Gatluak, Gatluak bä kuɛ yɛ. Duni wä mɛ cɛ jɔw liŋ cuɛ go̱r wä bɛ kam nhial. Gatluak ɛ dhol ji̱ kɛn. Ciɛ pɛrɛnɛ. Cɛ go̱r wä jɔw liŋ kɛ gua̱m mi la wa̱cin nɔk kɛn kɛ gaat kɛ wä bä kɛ wä cum tɛn. Ci kɛn jiɔ mama riet kɔn ci lat ci kɛn lot kɔn gaat ku. Kɛn ma ca kɔ ca kam mi kɔn Nuɛr kä ŋuan gui̱n ni mama mual diaal kɔr in tɛɛrɛ. Dee jiök wec Nuɛr mi gɔaa jɛn video go̱o̱rä bä lat kɛ run wan ka̱n yɛn thiaŋ thuɔ̱kä kɛ thaa 3. Kɛ tämɛ thaa 3, thaa 7 kä bä wä lät. Ɛn ni Kuoth Nhial puɔth dhɔran kɛɛliw. Ɛ Kuoth Nhial puɔth lɛr community kɛɛliwdɛ. Cɛ yɛ pɛlɛ kɛ ciöt Kuɔth cieŋ bia guini dhɔran gua̱a̱dan. Ɛ cia bä raar thi̱n ɛn ɣöö kɔn ji̱ kumɛ. Palä ŋa̱kä. Ɛn ɛn ciekdun, ɛn nyaadun. Mi cɛ ji̱ rɛm ni jiäk lat ɛ kui̱dun ɛmɛni yɛn dɔ̱ŋ kɔn diaal. Ni kä maari ɛmɛni gua̱a̱ri lɔcdun kɔc ni kä wec Nuääri mi di̱t ɛ kua̱ wec Nuääri kɛɛliw. Lɔcdun kɔc kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Nhɔakä ji̱ kɛ ciöt raan kɔn Nuääri. Kä nhɔakä ji̱ ciöt kɛ Nhial in pal kɔn. Ɛn mamadun mual diaal.